Shvngbe svng pàmvrà pø̀í we pèmè nvmchvng maq dèni lvmàng tìyø̄ taq nø vlélv́m lòng svng mèsvrèni wa we kaq vgo zø̀m nø dvshat weí nònggùn zi mvyǿnge. Pø̀í we pèmè nvmchvng maq nøngmaq Myanmar móngdàn taq a lì we vsvng rì dø̀ngkurì kaq svng èyv̀ng lú ngò dvgvp téka nø vdè angcèrìí bv̀nlì tiq lùng lùng svng wá vlé lú ngò dvgvp vdip we vdøl nø bv̀nlì dvm tiq lùng lùng zí nø cv̀mrérì kaq svng shvngøt we waì lòng svng yv́ng lúnshìe. Vkvt dø dø̀ngku vdùng mø̀í nìnø ang mvdò vdùng mø̀í nìnø gogol taq té vdu lú ngì we cv̀mrérì zìlàngrérì kaq svng èyv̀ng lú ngò dvgvp vzaqshì we nøt màvl vlélv́m lòng svng wa nv̀mlat dvda mò weí wá màzaqshì wervt dèzá rò lòng wa waò we zidvng taq wa v̄le. Nønggøp mò vshuq taq wa v̄le wa nø paqzí vdèrìí shø̀ nò we v̄le. Shǿn mvyǿ we taq angdèò góng svng angdè màlǿmshì màzaqshì svre lòng í wa angdè góng kaq svng øpshì bǿì rvt gvrayí zi we zøtnøt kùngà vzv̀m kaq svng angdè vlǿmshìlv́m lòng dang taq yúm mv̄nshìe wae. Jø̀ngjǿng chaq èyv̀ng lú ngò dvgvp tiq lvpat taq tiqkvt gø màléshì we vsvng nø tiq gǿ gø màvl. Vsvng gǿ vrv̀m nø vléshì we wa íe. Shvrabíng goqkv́m pè Alexander í shø̀n yà ngà we mòngkà taq to err is human, to forgive is divine. Vsvng nø vléshàì rì wa íshàe. Gvray Gvsvng nø mvràrì svng chutna pè íe. Màléshì we dvrá vjì mvshì we zìshvra màvl wa dø tiqdvchá íe. Zìlàngrérì dang shìni mèshø̀ nò vzv̀ng mvkǿm mvdøp gvzà v̄le waì nø shø̀ nì we nøt nøttǿngshaqrérì dang angmaqò bv̀nlì wvng taq vléshì vdu we íe. Tiq lvpat taq tiqkvt gø màléshø̀ng wa gǿ nø bv̀nlì mvwa gø íe wa nø paqzí vl vsvng shø̀nkà v̄le. Nøngmaq cúnshaqì we lvpat dvpvt bv̀nlì rì wa lú ngì dvgvp angdè taq bv̀nlì mvkǿm mvdøp gvzà mvluq rvt mø̀í nìnø angdè bv̀nlì taq mvjā ngì rvt bv̀nlì wa lú ngì dvgvp mvjò dø wá vlé vdue. Inìgø vkvt dø vléshì vduvm kvt ngàí kazv̀ng vlé bǿngà ma wa dvdvm dvtøp we wá ràe. Angdè góng svng angdèni røt weí vdv́ngshì taqsórí mèpvng shvlá vtvng í lún høq dvzaqshì ràìe. Vkvt dø wá lúnlv́m dvpvt nø angdèí nàléò lòng svng vlé bǿngà wa nø vtoshì shá ràe. Nàléò nìgø vlé ngòe mèlá nò mèdǿ mò shvdǿm ra lòng svng gø mènàtoshì nìnø lvpat taq vdv́ngshìlv́m gvzà rvzaqe. Zìlàngrérì angdè nvng cing we bv̀nlì rì wá vdu lung dvgvp vléshìlv́m lòng svng laq màsvrēì. Ne wa we nø mèpvng vzv̀ng màdvdvmshaq nezǿng niq wá dvzv́r we nø mø̀í. Pàwálv́m wani nv̀mlat vzv̀ng dvdvm dá ngí wa wá ràe. Vzv̀ng màdvdvmshaq kàshø̀nlv́m vyáshì ràe. Vchak lòng shǿn mèyǿ nìnø zøtgvt 10 dv́ngte vzv̀ng dvdvm dá ngí wa èshø̀ nò wa we kà svng nøngmaqí tá lú nìe. Wepadø angdèí walv́m bv̀nlì nø angdè dvpvt mø̀í nìnø vsvng dvpvt shvlae ma màshvla ma vjú zí lún we bv̀nlì í ma mø̀í ma wa we vzv̀ng dak dvdvm nø jø̀ngjǿng jòe wa we bv̀nlì taq tiqdvshaqí zømshì nø wá ràe. Nøt mèdvtiqshì ni èwàò taqsórí vléshì lòng gø yv́ng lúnshì longe. Yv́ngshì nìgø svre mvrà. There is no mistake, only lesson. Vléshìe wa lòng màvl shvngbe nø paqzí lushìlv́m pv̀n wa íe. Vsvng wa pv̀n nø èwàò nø dèzaqshì dvshàshà vléshì nø vléshì taqsórí nàdv́ngshì nø shèráshì kvt wa lv̀ngdø̀m taq jó lún weí ang mvnggá svng tuq we vsvng rì wa íe. Wervt vpǿí we nvmchvng maq nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng vpè gvray svng í nø ìshøt ègv̀n jejúrì luqpǿng dø shèmv́nāìe. Gvrayí èzíì we shvmv́n jejúrì svng shvlá wa lá ngì taqsórí a lì we shvrà nøngmaqí tvnù ngì wàì we bv̀nlì døngjárì pv̀n vrv̀m dang vrv̀m taq vlélv́m lùng svng wa svre we mø̀í dø Vzaqshì nøt í mv̀ng dvzaq dvkv́ngshàì nø lvpat taq jólaq lú nì wvng dvtit tvlē weí paqzí dvkø̀m nø nònggùn zí mvyǿnge. Shvngbe svng oqà.